Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Елена Хозяинова. Миян эфир мунӧ телевизор да радио пыр. Миянӧс позьӧ видзӧдны и Контактын. Уджтас интереснӧй гӧсьтъяскӧд майшӧдлана темаяс йылысь. Веськыд эфирын позяс миянлысь юавны юалӧмъяс. Дзик ставсӧ, мый ті кӧсъянныд тӧдмавны миян гӧсьтлысь. Тайӧс позяс вӧчны Контактын «Юрган» лист бокын. Талун сёрнитам зэв майшӧдлана тема йылысь: быдмысь том йылӧмлӧн сьӧкыдлунъяс мам-батькӧд йитӧд олӧмын да ӧтуввезйын дзескӧдӧм. Ставтор йывсьыс сёрнитам психолог Христина Кипрушевакӧд. Видза оланныд, Христина. Христина миян тӧдса нин. Да. Тӧдса нин гӧсьт. Сёрнитімӧй ӧнія олӧмлӧн, сідз шуам, сьӧкыд, ну, сьӧкыд кад йылысь, кыдзи такӧд позьӧ майшасьны, да? Ой, кыдзи тышкасьны. Вот. И шуим, сэки нин шуим, мый вермас лоны, мый психологическӧй темаясыс лоасны, шуам, тӧлысьнас ӧтчыдысь. И талун кежлӧ пуктімӧй, кутшӧм миян тема: подростокъяс, да, быдмысь том йӧзлӧн сьӧкыдлунъяс, майшасьӧмъяс и сідзи водзӧ. Вот, и, значит, заводитам сысянь, мый вот кага быдмӧ, да, кодыр сійӧ ичӧт торъясӧс сывйыштан, окалыштан, сэтӧн кокъяссӧ, кок чуньяссӧ чуть ли он, да. Сэсся локтӧ кад, кодыр тэ заводитан сійӧс окавны, а сійӧ шуӧ: оз ков. Значит, ӧтдортчы. Кымын арӧссянь примерно тайӧ овлӧ, и мыйла тайӧ татшӧм кадыс локтӧ? Да, вообщесӧ, вот тайӧ подростковӧй кадыс, сійӧ кӧ медся сьӧкыд кад вообщесӧ олӧмас мортыслӧн, да, мыйла. Вот ещӧ висьталышта, мыйла, но сійӧ кӧ тайӧ возрастыс заводитчӧ 11 или 12 воын и продолжайтчӧ, да, до 16-17 воӧдз. И мыйла тайӧ кадыс сьӧкыд, мыйла первым делом, дерт жӧ, быттьӧкӧ подростокыс асьсӧ чувствуйтӧ и оз дзоляӧн, и оз ыджыдӧн. И асьсӧ быттьӧкӧ воштӧ вот тайӧ кадас, оз понимайт, да, ме уже абу нин дзоля, ме уже мӧд разнӧй чувствояс нин ощущайта. Но менӧ оз на аддзыны ыджыд мортнас, ме быттьӧкӧ ог на полностью вермы мыйкӧ вӧчны аслам олӧмын, да, ме быттьӧ абу на дзик ыджыд. И вот именно татшӧм быттьӧ состояниеыс вошӧм кутшӧмкӧ, вот тайӧ, дерт жӧ, зэв сьӧкыда ощущайтчӧ. И плюс татчӧ ещӧ на пырӧ вот именно, шуам, гормональнӧй, да, перестройкаыс, мыйла вот эм миян, например, нывкаяс, беременнӧй нывкаяс, да, и наяслӧн тоже гормональнӧй перестройка. И ми понимайтам, мый вот, например, татшӧм нывкаыс кор, сійӧ вермас вдруг бӧрддзыны, да, вермас сералны, вермаслӧн настроениеыс кыдзкӧ вежсьыны, вермас мыйкӧ кӧсйыны сёйны, да, ну и сідзи далее. И вот тайӧ нывкаыслӧн, да, быттьӧкӧ тайӧ кадыс мунӧ ӧкмыс тӧлысь. А вот подростокыслӧн татшӧм жӧ примерно гормональнӧй перестройка мунӧ некымын во. То есть вот татшӧм сійӧ кӧ сьӧкыд кад вот именно подростковӧйыс. Та вӧсна уна мам-бать тайӧ каднас заводитӧны мый ӧта-мӧдсӧ оз кывны, оз сёрнитны, оз гӧгӧрвоны, кыдзи, но даже вопросыс абу сэтшӧм, а мый овлӧ, кутшӧм сьӧкыдлунъяс овлӧны вообще. Да. Вот ӧнія, шуам, подростокъяс, да, мыйла всё равно кадыс миян вежсьӧ, и, шуам, сідзи быд кадын аслас проблема подростокъяслӧн. И вот именно ӧнія современнӧй, да, подростокъяслӧн вот медся ыджыд проблемаыс именно вот татшӧм потерянностьяс. Быттьӧкӧ, вот, например, кор ме вӧлі подростковӧй кадас, да, миян вӧлі выбор: мунны, например, юристӧ велӧдчыны, врачӧ, сэні педагогӧ. А ӧнія подростокъяслӧн зэв ыджыд выборыс. Вермасны кытчӧкӧ мунны уджалны кутшӧмкӧ вот татшӧм профессияясын. Вермасны сійӧ жӧ блогерӧн, например, мунны, да, или вермасны вообще мӧд странаын велӧдчыны. То есть вот татшӧм выборыс наяслӧн лоӧ зэв-зэв ыджыд. И вот тайӧ дзоля мортыслы, ещӧ на абу на ыджыд мортыслы зэв сьӧкыд сійӧ кӧ понимайтны, мый ме кӧсъя, да, быттьӧкӧ сэтшӧм жӧ эм дум, мый ме должен выбортны, например, аслам профессия сразу став олӧм кежлӧ. И тайӧ зэв ыджыд ответственность, быттьӧкӧ тайӧ вот дзоляник на сійӧ кӧ мортас вот усьӧ, и тоже зэв татшӧм потеряннӧй состояниеыс. И зэв тоже частая проблема ӧнія подростокъяслӧн — тайӧ депрессия. Вот именно подростковая депрессия зэв частӧй, шуам, делӧ, и суицидальнӧй тоже наклонностьяс вермасны лоны, бара жӧ мыйла, вот именно и гормональнӧй перестройкаыс, и вот слишком уна выборыс, да, мый быттьӧкӧ мортыс даже оз понимайт, кытчӧ ме верма мунны. Ну и вообще тоже уна эм сійӧ кӧ татшӧм фактор, коді влияйтӧ. И вот кыдзи вот, например, понимайтны, мый менам подростоклӧн именно депрессия, да, вот мыйла. Ме тайӧс и кӧсйи юавны, кыдзи вот гӧгӧрвоны мам-батьӧс. Да, мыйла подростокыс сідз сэки и сідзи нин асьсӧ чуть-чуть мӧд нога заводитӧ ведитны тайӧ кадас. Да, например, ёнджыка дзебсьыны кыдзкӧ аслас комнатаас, этшаджыка сёрнитны. Может быть, раньше вӧлі топӧдчӧ, да, а ӧні оз кӧсйы топӧдчыны. Да, то есть сылӧн поведениеыс и сідзи нин вежсьӧ. А вот кыдзи понимайтны, мый именно депрессия, тайӧ вот тоже эм татшӧм ыджыд фактор, коді точно петкӧдлӧ, мый наверняка сылӧн депрессия, и колӧ бы мӧдӧдны уже психотерапевт дорӧ. Мый мортыс нинӧм оз кӧсйы. Вот нинӧм оз кӧсйы, мый даже телефонсӧ оз кӧсйы видзӧдны, даже кинояссӧ оз кӧсйы видзӧдны, даже музыкасӧ оз кӧсйы видзӧдны. То есть уна подросток, например, просто куйлӧ и видзӧдӧ кинояс, да? И мукӧд мамыс думайтӧ, мый тайӧ, наверное, депрессияӧн менам кагаыс. Да, да, да. Но сідз сэки абу, вот мыйла сылы жӧ интереснӧ тайӧ киноыс, сылы интереснӧ кутшӧмкӧ песняяс, сійӧ кодкӧдкӧ сёрнитӧ сэн, сійӧ жӧ, шуам, даже социальнӧй сетьясас, да? А вот именно депрессивнӧй состояниеас мортыс вообще некодкӧд оз кӧсйы сёрнитны, вообще полнӧя куш узьӧ, например, или куш куйлӧ. То есть вот зэв-зэв ёна мунӧ аслас пытшкӧсас. И плюс мортыс вообще оз вермы ни чеччыны быттьӧкӧ, ни нинӧм вӧчны. То есть даже тыдалӧ, мый сылӧн силаыс абу. И тоже узьӧмыс зэв ёна вежсьӧ, то есть, например, либо оз вермы ланьтны вот дзик асылӧдзыс, либо жӧ водз асывнас садьмаысь оз вермы бӧрсӧ воднысӧ. То есть вот именно узьӧмнас тоже вермас лоны проблемаяс. Вот тайӧ факторъяс если ставыс эм, то колӧ пӧ эськӧ нулыны первой психолог дорӧ, да, если страшно, шуам, поланныд на, но сійӧ жӧ школьнӧй психолог дорас, например. И если что, психотерапевт дорӧ. То есть мам-батьыс тані уже отсавнысӧ оз нин вермыны? Оз. Тайӧ мыйла вот именно гормональнӧй перестройкаыс, да, зэв часто, кор уже депрессивнӧй состояниеыс мунӧ мортыс, колӧ сылы ещӧ на поддержка именно, но медикаментознӧй, да, шуам, абу век, мукӧддырйиыс только терапия психологическӧй, но лучше мыйкӧ, лучше сёрнитны на всякий случай врачкӧд, терапевткӧд, медым, если что, зэв ёна отсавны. Мыйла татшӧм депрессивнӧй состояниеыс тоже зэв часто вот именно суицидальнӧй мыслиясыс мунӧны, да. И сідз нин гормональнӧй перестройка сьӧкыд кад, и, но олӧ разнӧйтор. Но тайӧ ми сёрнитім дзик нин сэтшӧм, сідз шуам на, абу обычнӧй явление йылысь, да? Да. А сэтшӧм явление, коді, но, наверно, оз часто овлы. Но да, тайӧ, дерт, абу сэтшӧм часто, но вот, например, ӧні вот сійӧ жӧ, да, социальнӧй сетьясас уна та йылысь гижӧны, и уна мам-бать тоже таысь заводитӧны нервничайтны. Например, менсьым тоже часто юалӧны, вот, менам, может, депрессияӧн, может, тэ дорӧ позьӧ менсьым кагас мӧдӧдны, меным кажитчӧ, мый сійӧ депрессияӧн. Вот тайӧ ме тоже зэв ёна кӧсйи висьтавны, медым кыдз бы чуть-чуть успокоитыштны, да, мый татшӧм факторыс абу уна. И дерт жӧ, татшӧм йӧзыс, да, татшӧм подростокыс абу сэтшӧм уна. Татшӧмыс, дерт жӧ, ну, абу уна, этша, кыдз бы процент. И такӧд йитӧдын то тоже воис миянлы вопрос. Мый вӧчны 17 арӧса зонка пӧ оз кӧ кӧсйы сёрнитны мам-батькӧд, чӧв олӧ. То есть тайӧ абу депрессия, просто вот оз кӧсйы сёрнитны мам-батьыскӧд, да, оз кывзысь. Да, вот тайӧ оз кывзысь, да, татшӧм ыджыд быттьӧкӧ проблема, быттьӧкӧ став подростокыс дугдӧны кывзысьны мамсӧ. Да, да, да. Мунӧны асланыс кытчӧкӧ мирӧ, да, вот оз кӧсйыны сёрнитны. А тайӧ тоже вот татшӧм рекомендациясӧ ме пӧ кӧсйи сетны, но, может быть, чуть-чуть бӧрынджык, медым полнӧй уже картинасӧ нин сетны, да, но тайӧ вопроссӧ ме запомниті и кӧсъя ответитны, но чуть-чуть бӧрынджык. Гӧгӧрвоана, всё, ме тогда тоже запомниті. Татӧн жӧ, наверно, и мый оз кӧсйы сёрнитны, да, оз кӧсйы уберитчыны. Ӧтторъя сылы шуӧны, давай уберитчы нин, тэнӧ татӧн пыран, конъясян, да. Вот, тайӧ, наверно, тоже ӧтиклаӧ тоже, да? Да, ме пӧ кӧсйи вот рекомендация вообще мам-батьыслы полнӧй список, шуам, сетны, да, медым вӧлі ставыс понятно, ӧти общӧй картина мед артмис. Всё, гӧгӧрвоана. Ми ставным тӧдам татшӧм зэв сэтшӧм сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдана ли мый ли, ас кадӧ кино петаліс, «Чучело» шусьӧ, да, сэні настоящӧй травля вӧлі мунӧ школаас ӧтик нывкалӧн, ӧні тайӧ шусьӧ буллинг, да, водзынсӧ вӧлі шусьӧ травля, ӧні татшӧмыс эм, абу? Но буллингыс век вӧлі, эм, но позьӧ надейтчыны, мед эськӧ этшаджык лоис, да, но сідз сэки, может быть, и лоас. Вообще-со буллингыс сійӧ мый, сійӧ агрессивнӧй среда, да, вот быттьӧкӧ среда, кор абу, кӧні абу безопасно, кӧні вот быттьӧкӧ эмӧсь йӧз, кодъяс тэ вылӧ шувалӧны, мыйкӧ вӧчӧны физически сэн, мыйкӧ портфельяс, например, босьталӧны, да, если школа, кыдзкӧ толкайтӧны, да, шуам сідзи. Но буллингыс олӧ не только школаын, но и вообщесӧ миян олӧмас тоже. То есть ыджыд йӧзыс тоже вермасны сэтшӧм олны буллингын. И вот зэв часто подростокъяс, кодъяс вӧліны школаас, именно буллингын, именно кодъясӧс, наясӧс быттьӧкӧ вӧлі вот буллитӧны, да, обидитӧны. Наяс зэв часто быдмӧны и мунӧны ыджыд олӧмас, и тоже татшӧм ситуацияяскӧд сталкивайтчӧны. Мыйла оз петны вот тайӧ состояние жертвасьыс, шуам. Ага. И вот, например, мунӧны удж вылас, и наясӧс сэні тоже оз кывзыны, оз пыдди пуктыны, кыдзкӧ вермасны горӧдны, кыдзкӧ вермасны быттьӧкӧ. Но оз ёна бура относитчыны, да, тайӧ мортас именно коллективас, ыджыд йӧзыскӧд. То есть вот тайӧ буллингыс абу только школаын, тайӧ вообще вот миян особенность социальнӧй средаас. Кыдзи тогда, допустим, татшӧм жӧ травлясӧ, буллингсӧ, шуам, ну, различитны просто лёк отношениекӧд? Или тайӧ одно и то же? Вот эм, шуам, лёк отношениеыс, да, тоже сьӧкыд татшӧм вопрос. Да. Мыйла буллинг сійӧ насилие, да, олӧ физическӧй насилие, олӧ психологическӧй, эмоциональнӧй насилие. То есть ми зэв часто, миянлы кажитчӧ, мый психологическӧй насилие сійӧ просто лёк характер, например. Ага, да. Или мый менӧ вот оз радейтны кыдзкӧ. Или ачыд сэтшӧм, да? Да, да. Но сэтшӧм тайӧ психологическӧй насилие, тадз вӧчнысӧ оз позь. Кор тадз вӧчӧны, тайӧ лёк, то есть абу тайӧ просто лёк характер. Ну, например, мый школаас вермасны вӧчны, мый вот позьӧ нин шуны, мый тайӧ травля. Вот мый вермасны вӧчны? Например, эм татшӧм ситуация, кор эм кутшӧмкӧ группа, да, быттьӧкӧ подростокъяс, и наяс заводитӧны ставнысӧ чуть-чуть кыдзкӧ шувалны, да, например, сэні 10 морт ещӧ кольӧ, 10 одноклассник, и вот тайӧ став 10 мортыслы мыйкӧ шувысны. Тайӧ шусьӧ, ну, шуам, лёгкӧй степень буллинга, да, то есть тайӧ позьӧ кыдзкӧ ещӧ на шуны, просто лёк отношениеӧн, тані позьӧ не ёна волнуйтчыны таысь. Но эмӧсь ситуация, кор вот тайӧ группаыс или кутшӧмкӧ ӧти морт, вот прямо ӧти мортӧс босьтӧны или пара мортӧс, и заводитӧны найӧс ёна шувалны, да, вот именно наяс дорӧ заводитӧны став ассьыс лёк вниманиесӧ быттьӧкӧ направляйтны. И вот тайӧ уже буллинг нин, тайӧ уже конкретнӧй нин психологическӧй насилие. Мый вӧчны кагалы, мый вӧчны мам-батьлы тайӧ вот татшӧм ситуацияас? Да, первым делом рекомендация кагаясыслы, да, вот подростокъясыслы или, шуам, жертва, да, кыдзи шусьӧ жертва, а коді вот именно шувалӧ, сійӧ шусьӧ агрессор. Первым делом колӧ тайӧ подростокыслы понимайтны, мый сылы зэв ӧні важнӧ не сетны некутшӧм реакция. Но бара жӧ, да, вот если, например, тайӧ первый уровень буллингаыс, да, кор просто шувалӧны 10 мортӧс, позьӧ просто игнорируйтны, да, вот менӧ, например, мыйкӧ шувысны, мыйтӧ татшӧм лёка пасьтасьӧн, ме куш видзӧдлі, и всё. То есть нимен эг шу, некыдз быттьӧ эг реагируйт, муна вӧча аслам кутшӧмкӧ занятиеясӧн. Быттьӧкӧ тайӧ абу, быттьӧкӧ тайӧ йӧзыс абу. Вот игнорированиеыс тайӧ бур вариант. Мыйла сэтшӧм агрессорыслы зэв колӧ эмоцияяс. Вот тайӧ вот йӧзыс, да, кодъяс шувалӧны тайӧ подростокъяс, кыдзкӧ нӧйтӧны, кыдзкӧ вот кӧсйӧны ӧбидитны, найӧ именно кӧсйӧны эмоциясӧ босьтны тайӧ кагаслысь. Да. Медым бӧрддзас, медым повзяс, медым тоже горӧдас, медым вот кыдзкӧ вот асьсӧ быттьӧ равновесие состояниесьыс, да, быттьӧкӧ петкӧдны тайӧ подростоксьыс. И кор подростокыс игнорируйтӧ раз за разом, агрессорыслы зэв часто лоӧ неинтересно. Быттьӧкӧ ме жӧ кӧсъя, мед меысь поласны, да? Да, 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 да. Ме горза, а меным нимен оз шуны. Он кӧ мен неинтересно, муна дальше. То есть вот кор тайӧ абу на ёна опасное дело, кор тайӧ первый уровень буллингаыс, например, позьӧ куш игнорируйтны. Мӧд вариант, если уже тайӧ границаяс ёна нин заводитӧ, кыдз бы, ёна нин заводитӧ, да, давлениеыс мунны. То есть, например, тайӧ йӧзыс уже заводитісны нин ёна шувалны, быд лун шувалны. Мыйкӧ сэн кутшӧмкӧ бара жӧ тетрадьяс, портфельяс босьталны, да? Да, да. Кыдзкӧ, может быть, ну, подножкаяс уже физическое вӧчалны, да. Да? Вот сэки уже колӧ нин сетны реакциясӧ, но бара жӧ не полӧм. Вот понятное дело, мый татшӧм подростокъяс обычно вообщесӧ, шуам, лезитӧны, да, сійӧ подростокъяс дорас, кодъяс мыйӧнкӧ абу похожӧсь. Либӧ жӧ тайӧ подросток, коді бура велӧдчӧ. Либӧ жӧ тайӧ подросток, коді кӧнкӧ олӧ мӧдлаын, кӧні оз остальнӧйыс овны, да? Либӧ жӧ внешностьыс кутшӧмкӧ. И, ну, зэв часто тайӧ кутшӧмкӧ мичаник нывкаяс, например, да, или жӧ кутшӧмкӧ бара мужичӧйяс, кодъяс, ну, кыдзкӧ спортӧн кӧнкӧ занимайтчӧны, да, в общем, кыдзкӧ отличайтчӧны тайӧ группасьыс. Не обязательно, мый лёка отличайтчӧны. Зэв часто тайӧ просто йӧз, кодъяс бура отличайтчӧны. Или кутшӧмкӧ ассьыныс мнение имейтӧны, да, и лысьтӧны мыйкӧ шуны. То есть вот быттьӧкӧ вот эм ставныс миян серӧй цвета, да, а вот тайӧ кутшӧмкӧ сэн жёлтӧй цвета. Да, да, да. И вот та вылӧ вниманиеыс мунӧ тайӧ морт вылас. А позьӧ оз татшӧм ситуацияяс аслыд, вот тэнӧ задевайтӧны, тэнсьыд шыблалӧны портфельтӧ, тэныд чужйӧны, торъя подножка пуктӧны, тэныд аслыд позьӧ оз агрессируйтнысӧ? Вот тані тоже, да, татшӧм ситуация, мый колӧ сетны отпор, но тоже зэв татшӧм скользкӧй момент, шуам сідзи, да. Мыйла, например, если ті понимайтанныд, мый тэныд кыдзкӧ толкнитісны, да, ті верманныд тоже кыдз бы, либӧ кисӧ хотя бы кутны, да, мый менӧ оз позь нӧйтнысӧ, да, вот меным тадз сійӧн вӧч, то есть кыдз бы защититчыны, да, вот пуктыны отпорсӧ. Но если, например, ті понимайтанныд, мый ті петанныд школасьыд, сэні сулалӧны 10 мальчик, например, да, и кӧсйӧны нӧйтны, то сэні отпорсӧ сетныс оз кол. Сэні задача пышйыны и не стесняйтчыны сыысь, мый тэ гӧни тані пышъян, мыйла тайӧ медсьысь логичнӧй делӧ, мыйла тані силы не равны, да, 10 морт и ӧти морт, тайӧ абу честнӧй делӧ. Поэтому тані нимӧн абу татшӧм лёкторйыс и стесняющӧйторйыс, мый ме муна и ог кӧсйы кодъяскӧдкӧ сэні тышкасьны. А миян ӧні реклама, и сэсся бара на сёрнитам. Реклама бӧрын бара на веськыд эфир. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь и гижны юалӧмъяс. Нӧшта висьталам, мый веськыд эфирын психолог Кристина Кипрушева. И ми сёрнитамӧй подростокъяс йылысь. Миян эмӧсь зэв уна юалӧм. Мый вӧчны, кор том морт шуӧ: ог кӧсйы велӧдчыны, унатор мем оз код ковны тайӧ олӧмас, мый ме велӧда, мый колӧ, так, менам эм мый вӧчны нӧшта велӧдчӧм кындзи, а кор ковмас, кута велӧдчыны, и кыдзи тшӧктыны велӧдчыны став предмет сертиыс, да кыдзи тайӧс вӧчны. А вот тані уже вопросыс нин лоас сідзи, кыдзи вот тайӧ подростокыскӧд ӧні вежны быттьӧкӧ ассьыд общениетӧ, да, мыйла раньше, кор менам вӧлі кага дзоляна, да, ме верми сылы шуны: давай пуксьӧ и велӧдчы, сійӧ пуксьӧ вӧлі и велӧдчӧ. А ӧні ме шуа, и сійӧ оз пуксьы, да? Да. И вот тайӧ уна мам-батьыс ӧні заводитӧны нервничайтны, мыйла тадзи, менӧ оз уважайт, менӧ оз радейт, мыйла татшӧм лёка вежсис тайӧ мортыс. Но тайӧ бара жӧ, да, тайӧ вот именно татшӧм состояние, мый подростокыс асьсӧ чувствуйтӧ ыджыд мортӧн. То есть, да, конечно же, мам-батьыс аддзӧны, мый тайӧ абу на ыджыд морт, тайӧ зэв уна тор на оз тӧд, оз на понимайт, да, полӧны тайӧ подростоксьыс, мый тайӧ ӧні, например, мунас мыйкӧ вӧчас, оз вермы ачыс справитчынысӧ. Ага, да. Эськӧ понятно, мый мам-батьыс полӧны сыысь, мый тревожитчӧны быттьӧкӧ, да, но тоже вот колӧ помнитны, мый подростокыс ӧні асьсӧ уже аддзӧны ыджыд мортӧн. И кор сылы заводитӧны приказывайтны, да, вот кыдзкӧ вот наставлениеяс, тэ должен вӧчны, мун и вӧч, велӧдчы. Татшӧм торсӧ ӧні уже специально оз кут вӧчны подростокыс, то есть сылӧн лоас протест. Кыдзи и миянлы, да, ми, например, тоже ыджыд йӧз, и миянлы, если кодкӧ шуас, мун да вӧч вот тадзи команднӧй гӧлӧсӧн, да, ми тоже огӧ мунӧ вӧчнысӧ. Сідзкӧ, кыдзи колӧ? Да, вот, вообще-со, колӧ, во-первых, помнитны, да, быд мам-батьлы, мый менам кагай уже быдмис нин. Всё. Вот именно кадыс, кор ме вӧлі верма лоны быттьӧ позиция сверху, тайӧ кадыс эштіс. Ӧні колӧ вежсьыны позиция на равных. Да, и быд мам-батьлы эськӧ абу ёна окота вежсьынысӧ, мыйла всё-таки аддзӧны на, мый подростокыс дзоляна, ме ог на вермы тайӧ мортас аддзыны ыджыд мортсӧ. Но вот именно если мам-батьыс отсаласны подростокыслы и кутасны велӧдчыны, вот став силасьыд видзӧдны тайӧ мортас, аддзыны тайӧ мортас мӧд мортӧс, ыджыд мортӧс, уважительнӧя сыкӧд сёрнитны, мый, ладно, тэ он кӧсйы велӧдчынысӧ, а мыйла тэ тадзи думайтан, вообще-со мый тэ кӧсъян тайӧ олӧмас, кутшӧм примерно тэнад профессия кажитчӧ, думайтан ли тэ тайӧ йылысь, кыдз тэ думайтан, вот тэ тайӧ предметыс ковмас или оз, или, может быть... Вот сійӧ шуӧ, меным оз ков, ме кӧсъя лоны блогерӧн, ме компьютер тӧда, ме телефон менам зэв лӧсьыд. Сейчас ме ставсӧ снимайта, ставсӧ сетьӧ, но сійӧ чайтӧны, мый тайӧ абу профессия, но сэтшӧм серьёзнӧй, да, ме лоа блогерӧн, ставыс вермӧны, мем оз ков велӧдчӧмыс. Вот мый, вот сэтчӧ мый шуны. Тані тоже, да, татшӧм момент, мыйла мам-батьыс всё-таки, даже ме, да, вроде бы том морт, но ме уже мӧд поколение. Ме ӧнія подростокъяссӧ тоже уже чуть-чуть верма даже кӧнкӧ не понимайтны нин, мыйла наяслӧн уже совершенно мӧд пӧлӧс нин взгляд тайӧ олӧм вылас. И сійӧн вот именно и делос, мый, да, ӧні олӧмыс вообще вежсис, и эм действительно блогеръяс, кодъяс реально зарабатывайтӧны татчӧ сьӧм, татшӧмыс олӧ. Мам-батьыслы зэв сьӧкыд тайӧ веритнысӧ, мый тайӧ быттьӧкӧ абу настоящӧй удж, тайӧ быттьӧкӧ кутшӧмкӧ сӧрӧм. Но ӧні бара жӧ, да, например, эм сійӧ жӧ, но, таргетологъяс, да, в общем, выль кутшӧмкӧ профессияяс, кодъяс незнакомӧйӧсь на вӧлі миян мам-батьлы, но тайӧ выль олӧм, да, и действительно вермас лоны татшӧмыс, мый тіян подростокыд понимайтӧ, мый ме, например, кӧсъя лоны сійӧ жӧ таргетологӧн, да, реклама вӧчны соцсетьясын. И сэтчӧ действительно оз ков, например, сійӧ жӧ химия, биологияыс. И тайӧ уже вот мортыслӧн выборыс. Ті, то есть, верманныд висьталны, мый, да, ладно, тэ верман тайӧ уроксӧ не велӧдны, но тэнад лоас, скорее всего, 3 или 2. Тэнад аттестатыд лоас зэв лёк, если тэ кӧсъян бӧрнас высшее образование мунны, лоас зэв сьӧкыд. И да, дерт жӧ, окота быттьӧкӧ подростоксӧ эськӧ защититны, да, вот проблемаясысь. Но всё-таки и сетны свободасӧ, медым мортыс ачыс видлас разбирайтчыны аслас олӧмас, да, мыйла всё-таки тайӧ сылӧн олӧмыс. И кыдзи бы мам-батьыс эз кӧсйыны защититны, некор оз защититны. Чем ёнджыка ме кӧсъя кутны тайӧ кагасӧ, тем ӧдйӧджык ёнджыка гӧнитасӧ пӧшъяс. Зэв бур. Нӧшта эм татшӧм юалӧм: збыль-ӧ, мый тревожнӧй бать-мамлӧн челядьыс тшӧтш татшӧмӧсь? Унджыкысьсӧ да, мыйла тайӧ, но бара жӧ да, тревожнӧй мам-батьыс сійӧ определённӧй быттьӧ тип поведения и мышления, да, например, вот пукалӧны, сёйӧны ставныс гортас, и тревожнӧй мам-батьыс, например, шуӧ, вот ме дзик пола, мый жӧ ӧні лоас, да, то есть вот тайӧ тревогасӧ быттьӧкӧ делитчӧны. И вот тайӧ кагас быттьӧкӧ став олӧмсӧ олӧ именно татшӧм тревога атмосфераын, поэтому да, сылӧн лоас тоже повышеннӧй тревога, но тайӧ абу кутшӧмкӧ зэв ыджыд страшнӧй дело, таысь позьӧ избавитчыны. То есть тайӧ абу зэв ыджыд страшнӧй тор. Кага кутіс быдторйысь быд кыв вылӧ скӧрмыны, горзыны, гашкӧ, висьмис? Или тайӧ абу висьӧмлӧн некутшӧм, или тайӧ мый? Вот тайӧ уже тема скӧралӧм йылысь нин, да. Вот чуть-чуть он кӧ буллингсӧ час шуыштам, да, и тайӧ вот тема скӧралӧмас мунам. В общем, буллингас мый ми шуам, да, буллингсӧ мый заводитлім, да, значит, да, вот. Первой отвечайтны позьӧ, сэсся пышйыны, сэсся мый ещӧ позьӧ жертваыслы вӧчны. Да, вот жертвалы, значит, дальшесӧ колӧ висьталны мам-батьлы. Или же кутшӧмкӧ близкӧй йӧзлы. Вот зэв, например, если менӧ шуалӧны, да, ме босьті позиция, мый ме ог отвечайт, а просто игнорируйта. Вот зэв важно тайӧ чувствояссӧ ас пиын не кутны, а делитчыны. Например, подругалы висьталны, мый мен дзик страшно, мен дзик лёк, мый мен шуалӧны, мен дзик ӧбидно. То есть кодлыкӧ обязательно висьталны. Если подростокыслӧн вообще некодлы висьталнысӧ, значит, просто бара жӧ босьтны даже листок, ведитны дневник эмоций, то есть сэтчӧ гижалны, да, вот став ассьыд мысльтӧ, медым быттьӧкӧ бара жӧ мусорка для мыслей, медым тайӧ ставсӧ уберитны пытшкӧссьыд, медым тайӧ эмоцияс, главное, пытшкӧсад эз коль. И кор уже вот быттьӧкӧ делитчан, да, кутшӧмкӧ близкӧйкӧд, сэсся уже ме пӧ рекомендуйта, дерт, чуть-чуть уджыштны психологкӧд жертваяслы, мыйла колӧ наяслы велӧдчыны пуктыны гӧлӧс, ён гӧлӧс, да, медым шуны, пуктыны внутренней границаяс, вот тоже уджыштны внутренней скӧралӧмнад, медым лысьтан шуны, мый ме кӧ тадзсӧ оз позь, тадзсӧ ме кӧ эн сёрнит, да, вот, медым вӧлі вот татшӧм сылӧн возможность защитить. Кутшӧмкӧ практическӧй занятиеяс, да? Да, да, вот психологъяс дорӧ, школьнӧй психолог дорӧ позьӧ мунны, шуны, мый менам татшӧм проблема, давайте уджыштам. Но оз кут серавны, оз кут нинӧм шуны, тайӧ ачыд виноват ли, мый ли, татшӧмыс не должен лоны или мый? Психологыс не должен тадз шуавны, должен отсавны, конечно же, да. Мам-батьлы мый вӧчны? Да, вот мам-батьлы. Бара жӧ, мам-батьыс обычно разнӧя реагируйтӧны, да? Тревожнӧй мам-батьыс слишком ёна реагируйтӧны, слишком ёна ползьӧны. Вот сразу же быттьӧкӧ мунӧны разбирайтчыны, да, то есть, например, даже если чуть-чуть кодкӧдкӧ сэн пинясьыштісны, да, вот тревожнӧй йӧзыс сразу же быттьӧ тайӧ зэв-зэв ыджыд проблема, мунны сразу сэн кутшӧмкӧ директоръяс дорӧ да мый да мый да, да, но, может быть, и абу и сэтшӧм тайӧ ыджыд проблемаыс. А вот эм родительяс, мам-батьяс, кодъяс наоборот шуӧны, мый да ладно, ачыд разбирайтчан, тан нимӧн татшӧмыс абу, миянӧс тоже шуалісны, давай миянлы тайӧ эн висьтал. Вот тайӧ кыкнан вариантыс абу ёна бур. Мыйла тайӧ оз ёна бур результатъяс дорӧ вайӧд. Быд мам-батьлы колӧ помнитны, мый Вермас лоны, мый тайӧ действительно абу ыджыд дело, да, абу сэтшӧм страшнӧй дело. Но тайӧ мортыслы ӧні зэв страшно. И если уж сійӧ локтіс да висьталіс, значит, зэв колӧ кывзыны, просто нейтральнӧя кывзыны, не обесценивайтны, да, не шуны, мый тайӧ кутшӧмкӧ сӧрӧм, давай. Ерунда, да, да, да. То есть обязательно кывзыны, если нейтральнӧя, да, и дальше уже видзӧдны по ситуации. То есть коркӧ позьӧ шуны подростокыслы, мый давай, видла ачыд аски шуны вот тадзи, да, если что, вдруг меным сразу же звонит, ми сразу же, мам-бать, кыдз бы мунам, да, тэнӧ мыйкӧ отсалам. Но видлы первой ачыд, например, если аддзан мам-батьыс, мый абу сэтшӧм на ыджыд проблема. Но если уже ыджыд проблема, то мам-батьлы колӧ мунны класснӧй руководитель дорӧ, психолог дорӧ, школьнӧй психолог дорӧ. Если тайӧ ставыс оз отсав, значит, директор дорӧ. Если директор оз отсав, значит, соцзащита, да, и так далее. Но вылӧджык и вылӧджык, да. Тайӧ, если вот эм настроение борӧдчыны, шуам, да, а если настроение абу, позьӧ, если вот зэв лёк ситуация и некод оз отсав, позьӧ, если что, и перейдитны мӧд школа. Тан нимӧн лёкыс абу. Или же сійӧ жӧ онлайн-образование ӧні эм, да, например, сэні, если, например, тайӧ девятый класс, понимайтам, мый ӧти во уджалны, велӧдчыны, и бӧрнас мунасны тайӧ лёкйӧзыс. Да, да, да. Позьӧ тайӧ ӧти восӧ уджалны онлайн-образованиеын, тайӧ нимӧн абу лёкыс. Тем более ми ставным пӧшти кык во Да. уджалім татшӧм образование серти. Да. Значит, мый агрессорыс, сыкӧд тоже колӧ уджавны? Агрессорыс, да, но сылӧн, сійӧ обычно асьсӧ лёкас оз чувствуйт, да, сылы кажется, мый ставыс бур, мый сылӧн ставыс нормальнӧй, да. Понятное дело, мый агрессорыс сэтшӧм пытшкӧсас, сэтшӧм жӧ жертва. Быд агрессор сійӧ в прошлом жертва, тайӧ колӧ помнитны. Эмӧсь, дерт жӧ, йӧз, кодъяс уже генетическӧй особенностьясӧн имейтӧны, да, и найӧс дзолядырсяньыс татшӧмӧсь. Но агрессорыскӧд, конечно же, колӧ уджалны, но тайӧ только если психолог вермас сыкӧд кыдзкӧ уджыштны, да, кыдзкӧ сійӧс босьтны, но обычно оз кӧсйыны найӧс уджалныс. И нӧшта, если кӧ агрессия йылысь, подростокъясыс, в принципе, асьныс зэв сэтшӧм, позьӧ шуны, кутшӧмкӧ кадӧ агрессивнӧйӧсь. И мам-бать дорас, да, и школаас тайӧ, и учительясыдлы отвечайтӧны. Агрессия сійӧ мый вообще? Мыйла сійӧ, кытысь босьтчӧ? Да, вот тоже тайӧ агрессияыс, кӧралӧмыс быттьӧкӧ уна мам-батьӧс повзьӧдӧ, да, вот мый лоис менам кагакӧд. Но сэтшӧм кӧралӧмыс тайӧ бур, тайӧ бур эмоция. Даже если сьӧкыд тайӧ веритнысӧ, кажитчӧ, мый кыдз тайӧ бур, татшӧм сьӧкыдӧн тайӧ мортыскӧд сёрнитны, тайӧ бур. Мыйла бур? Мыйла сэтшӧм кӧралӧмыс зэв ёна отсалӧ мортыслы пуктыны асьсӧ тайӧ мирас. Шуны, мый ме, например, мыйкӧ кӧсйи шуны, шуны, мый ме ог кӧсйы тайӧ вӧчны, меным тадзсӧ оз кажитчы, бара жӧ защититны. Если ме вылӧ нападайтны, ответитны, да, вот тайӧ быдлаӧ татчӧ колӧ именно агрессия. И вообще подростковӧй кадыс тайӧ кад, кор мортыс заводитӧ велӧдчыны уджалны аслас границаясыскӧд. Вот кыдз мекӧд позьӧ, кыдз мекӧд оз позь. Да, вот тайӧ олӧмас дальше сылы зэв-зэв ковмас. Мыйла, если тайӧ подростковӧй кадас мортыс оз вермы велӧдчынысӧ тайӧ границаяснас уджалнысӧ, быдмас морт, коді кутас ставсӧ терпитны, сійӧс кутасны используйтны, да, и вот тайӧ ещӧ на лёкджык лоас. И мыйла вот подростокъяс быттьӧкӧ слишком агрессивнӧйӧсь, да, и мыйла горзӧны именно мам-бать вылас, мыйла, или мукӧддырйиыс, например, кӧн колӧ горӧдны, оз горӧдны, а кӧн оз ков, сэн горзӧны быттьӧкӧ, да, быттьӧкӧ ставыс перепутаница. Да, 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 вежсьӧ местаяснас. Тайӧ тоже, вот тані колӧ вспомнитны, кыдзи тіян кага заводитіс ветлӧдлыны. Сійӧ вот тоже первой усьласис, первой кыдзкӧ мыйкӧ не то вӧлі сувтӧ кок вылас. Сідзжӧ и подростокыс первой агрессиянас оз на куж управляйтны, да, и границаяссӧ лӧдны. Поэтому да, первым делом сійӧ кутас, кӧн оз ков горзӧ, кӧн колӧ оз вермы, вот. Но тайӧ вежсяс коркӧ, да? Да, вот. Миян дзик этша колис кад, некымын совет, гашкӧ, сетанныд мам-батьлы, мый вӧчны. Вот прямо по пунктам некымынӧс, и сэсся ми нин помалам передача. Да, значит, первый пунктыс скӧралӧмсӧ, он кӧ шуам, мый колӧ лэдзны мортыслы скӧралны. Петкӧдлӧй асланыд примернад, кыдзи позьӧ границасӧ кутны, не тышкасьӧмӧн, не пинясьӧмӧн, а именно спокойнӧй, сильнӧй, например, гӧлӧсӧн, да, кыдзи аслад примернад. Вот, например, менам вот уджын тадзи лоис, и ме шуа вот тадзи, да. Медым подростокыс быттьӧкӧ аддзас тайӧ пример вылас. Гӧгӧрвои. Мӧдӧд пунктыс тайӧ свобода. То есть колӧ понимайтны, мый менам кага уже абу нин кага, тайӧ отдельнӧй морт. Да, ме сійӧс ог на аддзы ёна ыджыд мортӧн, но тая асьсӧ уже аддзӧ ыджыд мортӧн. И сія вообще мӧд пӧлӧс морт. Тая кагай абу ме, менам кагай абу ме, тая мӧд пӧлӧс морт. Сія вермас радейтны мӧдторъяс, вермас мӧд нога кӧсйыны овны, и тая бур. И ещӧ коймӧд рекомендацияыс: не вунӧдны внутренньӧй шоныд йывсьыд, да, радейтӧм йывсьыс. Мыйла быд подросток пытшкӧсас да дзоляна кага, и колӧ, даже вот кыдз ёжикъяс, колӧ радейтны, даже если сія оз отвечайтны взаимность. И всё равно окалны и сывйыштны, да? Да. Ага. Талун ведь тіян лоас деталеннӧй формат, да, Никита Черновлӧн. Вот, зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд, бара на паныдасям, раз ми пуктімӧй рубрикаяс нуӧдны, да. Зэв интереснӧй талун миян артмис сёрни, волӧй нӧшта на. А аски студияӧ Надежда Бушенева дорӧ волас Яна Сажина, а тайӧ вӧлі «Ми тані олам» уджтас. Сёрнитім, кутшӧм колана ӧта-мӧдтӧ кывны да гӧгӧрвоны торйӧн нин гортсаяслы челядь быдтігӧн. А ме янсӧдча тіянкӧд, студияын вӧлі Елена Хозяинова, и сӧмын быд бурсӧ.